Ngaˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve law k'o le, yaꞈ nyi htaˇ awˬ viˉ paˍ bon paˇ hehˉ ve awˬ pa k'awꞈ k'ai ve yoˬ le. Yaꞈ k'o ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ shu kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve. Leh yaꞈ nyi teˇ pawˆ tawˇ ngaˬ kaꞈ le, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw k'awꞈ leuˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ pawˆ viˉ awˬ nyi G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'e liꞈ bvuhꞈ hk'e lonˉ te tuˬ ve awˬ pon, 29 hk'awꞈ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon aꞈ caˉ daꞈ leh, g'a ga taˇ g'a ga loꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ bon hkawˇ yaw piˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'o, nawˬ g'a kaꞈ bon hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Leh lehˉ g'a law k'o, k'oˆ laˇ chehˇ ve le, yawˇ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh maˇ keu laˇ ve mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o k'awꞈ keu laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ g'a pa taw la ha ngaˬ ha lehˬ jaˇ sheˍ le. Awˬ viˉ paˍ shaˍ lonˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ daꞈ ve, ngaˬ bon uiˍ hkawˇ liꞈ paˍ ve teˇ kuˉ le yaˇ piˇ-a leh, ngaˇ nyi k'oˍ jeˬ daꞈ leh, yaꞈ nyi law k'o nawˬ chehˇ law k'o g'aw maˍ piˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ leh g'aw maˍ maˇ hpehꞈ sheˍ ceˇ. Bon uiˍ hkawˇ hk'a peuˬ yawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ awˬ lawn k'o, shu teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ keu sheˍ ve leh, shu keu a laˇ htaˇ hk'a peuˬ k'oˆ g'aw leh bon naꞈ piˇ law k'o, shaˍ leuˉ leh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Te k'o laiˉ g'aˇ maˇ keu sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ lo k'o kaꞈ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'uˇ suhˍ law k'o teˇ geh, bon kanˉ awˬ pon teˇ geh hu te tuˬ g'a kaꞈ k'awꞈ dawˇ law jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu yaꞈ shu htaˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh k'o teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ teˇ cawˇ jaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa awˬ bon uiˍ jaˇ leh, nyi k'oˆ hpehꞈ ve awˬ nyi haˉ awˬ hk'aw lo teˇ hinˉ naˆ naˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ pon nawˬ k'o daꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ leh nawˬ ve teꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ daꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon G'uiˬsha nawˬ chehˇ taˍ ve hk'e le kanˉ te laˇ sheˍ. G'a mvuh na taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ taˍ leh ngaˬ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'a na ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw yuˬ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ bon chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi puiˉ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve aꞈ caˉ daꞈ ve law k'o, ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e gaˇ ve chi awˬ hk'aw lo liꞈ hpu taw chi aꞈ caˉ daꞈ leh, Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14 awˬ hk'aw lo a ciˉ hpfuhˆ k'oꞈ e tcuh gaˇ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 12 te leh 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ yawˇ kuˬ yuˬ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ a ve chi awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ nyi k'o shu ve awˬ ceˬ g'a ca te tuˬ ve yoˬ. Shu ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve chi hk'aw 10, 20 hk'awꞈ e g'a te tuˬ ve maˇ heˆ. I awˬ kaꞈ awˇ ha hk'awꞈ shu ve awˬ ceˬ g'a te, g'a ca te tuˬ ve k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ yaˇ te piˇ htaˇ, ka tiꞈ te daꞈ htaˇ, cawˬ haˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ ka tiꞈ te a piˇ ve chi awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi puiˉ law k'o, Yoˇsehꞈ awˬ co-e htaˇ hpehꞈ la ve. Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu taw a shu htaˇ g'aw k'ai leh maˇ kaꞈ shiˍ g'uˇ suhˍ oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn teˇ geh shiˍ daꞈ e laˇ leh, shu ceˬ te la tuˬ ve a k'awˉ dawˇ law ve pa taw leh, teˇ g'aˇ le a yeˇ te taˍ laˇ teˇ g'aˇ teˇ hkui k'o teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ na tuˬ ve yoˬ hehˉ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ ve k'o, piˇ nyi teˇ g'aˇ le dawˇ law chehˇ tuˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve pa taw leh, awˬ viˉ paˍ hto maˍ piˇ a ve, awˬ pa hto maˍ piˇ, awˬ viˉ paˍ hkawˉ ve awˬ pa kaꞈ nyi ma k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ sheˍ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'e yawˇ caꞈ k'aꞈ, yawˇ ve caꞈ k'aꞈ caꞈ suhˍ aꞈ taiˍ ve caꞈ k'aꞈ co tu la ve k'o, awˬ viˉ paˍ ve chaw k'o yawˇ k'awˇ chehˇ leh oˉ k'oˍ pui ve mawˬ ve k'o, yawˇ k'oˆ piˇ, awˬ viˉ paˍ ve teˇ ve ngaˬ ve meh hk'a peu-eˬ ma oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve laˇ. Te k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve meuꞈ keu shiˍ k'awꞈ mawˬ ve, awˬ pa ve kaꞈ meuꞈ keu, awˬ viˉ awˬ nyi ve meuꞈ keu shiˍ 11 shiˍ kaꞈ leh awˬ pa awˬ e mvuhˇ nyi a pa keu a, meuꞈ keu shiˍ lawˇ teˇ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui, yawˇ ve teˇ shiˍ oˉ k'oˍ pui k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ g'aˇ yawˇ htaꞈ kanˉ hk'e beuꞈ ve, beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ pa chi awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e awˬ ti teˇ ti daꞈ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ teˇ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ k'oˆ piˇ, awˬ viˉ paˍ g'a ca nyi hk'e k'ai chehˇ na, maˇ g'a mawˬ daꞈ ve kaꞈ mawˬ ve pa taw leh k'oˆ piˇ ve pa taw, Yoˇsehꞈ ehˉ aꞈ k'ai peuˬ, k'ai peuˬ leh awˬ viˉ paˍ ve ceh Yoˇsehꞈ aꞈ hpeh yuˬ ve, hpeh yuˬ leh awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˉ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hawˉ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ ve aˉ poꞈ aꞈ yuˬ leh awˬ pa awˬ e, awˬ pa maˇ leh g'a hkanˍ jaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ law k'o, iˉ shehˍ teˇ k'o shaˍ teˇ k'o shaˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ shiˉ awˬ naˬ kaꞈ shaˍ teˇ k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ daꞈ taˆ la ve pa taw leh, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve awˬ pon leˬ ve, yawˇ ve awˬ meh leˬ yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ leh yawˇ htaꞈ ca beh la ve k'oˆ ve liꞈ hpu hk'aw. Yawˇ htaꞈ beh leh, beh maˇ g'a leh yawˇ k'awꞈ hpaw-e ve, yawˇ k'awꞈ hpaw-e leh aˉ poꞈ yuˬ aˉ leh, aˉ poꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh, co-e co yuˬ laˇ ve Fehˇ chaw chi yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ beh a te ve k'oˆ leh, awˬ hpawˇ a g'uˇ k'oꞈ la htaˇ hk'a gaˬ aˉ poꞈ yuˬ teh ve piˇ ve ce. Aˉ poꞈ ve yuˬ teh a piˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'awꞈ te ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, paw liꞈ k'awꞈ la leh, bon caˇ la, Yoˇsehꞈ ve htawnˍ hk'aw keu piˇ ve. Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw keu piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw chehˇ ve, Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw chehˇ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ geh htawnˍ ca k'awꞈ geh la ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, jawˇmawˇ htaꞈ hkawˆ chi k'awꞈ paˍ, a piˉ meuˇ hkui leh chi k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ htaꞈ hk'awꞈ mvuhˇ caˍ leh, jawˇmawˇ htaꞈ hk'awꞈ mvuhˇ keu leh ca chiˇ caˍ paˍ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ htawnˍ hk'aw ca geh la ve. Nyiˇ g'aˇ geh la ve teˇ g'aˇ zuhꞈ maˇ mawˬ ve chaw k'o leh, hk'e le k'o, a piˉ meuˇ te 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 taˇ la leh awˬ k'aˉ shehˍ k'aˉ taˇ la ve, awˬ k'aˉ teˇ ceuˬ gaˬ la, awˬ shiˍ nawꞈ la, awˬ shiˍ shaˉ la, awˬ liꞈ mvuhˇ gaˬ leh, jawˇmawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve g'a mawˬ ve k'o, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ kaꞈ hk'awꞈ lawˉ k'awꞈ ehˉ teˇ maˬ k'o hk'awꞈ mvuhˇ keu a ve, hk'awꞈ mvuhˇ keu hk'awꞈ lawˉ k'awꞈ shehˆ maˍ ve mawˬ ve, shehˆ maˍ ve k'o ngaˬ chi k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, a naˆ kaꞈ htawˆ caˇ ve mawˬ ve k'oˆ leh k'oˆ paˍ piˇ a ve, Yoˇsehꞈ k'o, Nawˬ ve zuhꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ hk'awꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha ceh ceh k'oˆ gaˇ ve nawˬ zuhꞈ maˇ cawˬ, shehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ lawˬ k'o, nawˬ chi awˬ g'a tawˆ e tuˬ yoˬ. Nawˬ ponˬ laˬ htaˇ nawˬ kanˉ te yaꞈ ve jaw ve teˇ, a piˉ meuˇ g'uiˬ hkui taw paˍ, nawˬ ponˬ laˬ htaˇ nawˬ kanˉ te jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh nawˬ g'a k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ, Nawˬ kaꞈ yoˬ, shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ kaꞈ g'a k'awꞈ tawˆ leh tawˆ e tuˬ yoˬ. Tawˆ e ve caˇ htaˇ nawˬ chi suhˉ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo shu hpeh chiˇ a leh, nawˬ ve awˬ shaˍ, nawˬ ve awˬ to a, naˬ beuˬ ngaˆ teˇ hpaˍ laˇ a naˆ kaꞈ te htawˆ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e te aˉ leh Yoˇsehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ g'a tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ. Ngaˬ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ. Ngaˬ chi hk'e maˇ te yaꞈ yaꞈ ve shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu a laˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh chaw oˇ ve kaꞈ leuˇ ve Yoˇsehꞈ a, leuˇ ve awˬ hk'aw awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh jawˇmawˇ zuhꞈ k'awꞈ maˆ ve, jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ zuhꞈ k'awꞈ maˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'e le, luˇ maˇ peuˬ, tawˇ nehˆ ve k'awꞈ suhˍ hkeh tawˆ la ve, shu peꞈ ve suhˍ hkeh leh hehˆ dawˬ poˬ kaꞈ tawˇ nehˆ k'ai sheˍ ve, caˬ nu suhˍ nu tawˆ la ve k'awꞈ maˇ maˍ ve, maˍ jaˇ ve suhˍ nu tawˆ la ve k'awꞈ hehˆ dawˬ kaꞈ paˉ k'ai sheˍ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw jawˇmawˇ na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw paˍ te puiˉ leh mawˇ paˍ mawˇ ma te puiˉ ve teˇ ceuˬ le kuˇ nyi puiˉ ve, chaw aꞈ chaw kuˬ leh chaw te nyaˇ kaꞈ te chiˆ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ lawn chi aꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi aꞈ pa taw dawˇ nawˇ la ve a piˉ meuˇ g'uiˬ hkui taw paˍ, oˇ htaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ jaw ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ htaˇ k'oˆ laˇ jaw ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha, oˇ hpaˇ chi hk'awꞈ laˇ g'a k'oˆ jawˇmawˇ aꞈ k'oˆ piˇ leh ca kuˬ ve leh Yoˇsehꞈ na piˇ ve. Yoˇsehꞈ hk'e k'oˆ piˇ le, Nawˬ ve awˬ lawn chi aꞈ caˉ daꞈ leh hk'e k'oˆ gaˇ ve jawˇmawˇ, suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo nawˬ, nuˇ paˍ lonˉ suh ma peuˬ lonˉ suhˍ hkeh ve k'oˆ ve chi suhˍ hk'awꞈ suhˍ paˇ ve chi meuˬ ve tuˬ maˇ ve chi k'o nawˬ teˇ ha piˇ g'a jaw k'o suhˍ ha piˇ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e g'a tuˬ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te le k'oˆ law k'o, hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o suhˍ hk'awꞈ chi peuˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, meuꞈ lonˉ kaꞈ lonˉ gaˬ ve aˬ ma ti kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le, a naˍ teˇ ceuˬ le tuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve Yoˇsehꞈ chi, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leuˆ leh, nawˬ shaw g'a ve suhˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ meuꞈ maˇ g'a ve maˇ k'o, awˬ hk'awꞈ shaw g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le chaw hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ yehˇ tuˬ awˬ pon chaw teˇ g'aˇ aꞈ ca tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw, jawˇmawˇ hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn ngaˬ zuhꞈ maˇ kaꞈ teˇ kuiˬ hpaw laˇ maˇ g'a, nawˬ yoˬ, nawˬ peuˬ k'o maˇ cawˬ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ a chi leh awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hawˉ paˇ awˬ ve leh yawˇ awˬ hawˉ ve kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ shawˍ piˇ sheˍ. Oˇ hk'e te a ve pa taw, hk'aˬ ti chi ti lo le, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ti chi ti lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve pa taw leh, Yoˇsehꞈ ve awˬ pa Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui teˇ g'uiˬ kaꞈ, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui naˍ paw daꞈ ve pa taw naˍ paw kaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ chehˇ sheˍ ceˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ hk'a lawˬ cawˬ chehˇ sheˍ ceˇ, a shu hk'a haꞈ hk'a lawˇ ve chaw teˇ kaˬ le le teˇ mvuhˇmiˬ le le chi awˬ hk'aw leh, awˬ ti oˇ teˇ te awˬ hk'a leh ca vuiˬ ca pa caˇ g'a hpehꞈ chehˇ sheˍ ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ a kaˇ leh, yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'ai ve. K'ai ve awˬ yanˇ k'o teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ k'ai ve k'ai la leh meuˇ gaˬ leh, awˬ pa a shiˍ veu laˇ ve Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'aw yawˇ ve awˬ pa tehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ la k'o, Ngaˬ awˬ mehˍ Yoˇsehꞈ mehˍ. Oˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ nuˬ tuˬ suh tuˬ te laˇ ve tawˇ kaꞈ nawˬ hui te laˇ ve taˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi teˇ pawˆ laˬ peuˬ laˇ ve chi nawˬ hui hawˉ lehꞈ laˇ leh laˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ laˬ ve, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ peu laˇ ve, nawˬ hui te a mehˆ nawˬ taˇ kaꞈ taˇ kawˆ ngaˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a leh awˬ pa ca shiˍ veu laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ yawˇ laˬ htaˇ cawˬ, hk'aˇ hk'e te gu a ve, hk'e te gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ paw shehˍ ma nyiˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ chi nyiˇ g'aˇ chi G'uiˬsha kawˆ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui k'ai k'o yaˇ hk'e nyiˇ paw hk'e te piˇ k'o paw kuiˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyiˇ g'aˇ ve ngaˬ k'oˆ piˇ hkawˇ kaꞈ a na k'o jawˇmawˇ k'awꞈ kuˬ ve nyi laˇ. Haˉ law haˉ law haˉ law, nawˬ nyiˇ g'aˇ ve ngaˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na ngaˬ tiˇ pehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ tiˇ pehˍ law a. Nawˬ nyiˇ g'aˇ chaw maˇ tiˇ pehˍ law hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve yaˇ miˇ ma leh Eˇjiˇtuꞈ chaw ve yaˇ miˇ ma chaw peu daꞈ jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw kanˉ hk'eun ve pa taw, kanˉ te hehˇ ve pa taw, awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve chi pa taw, g'uˇ peˬ naˬ ve awˬ hkawˇ yaˇ paw ve cuˇ yiˍ paˇ k'o, ngaˬ hui maˇ gaˬ e tuˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ yaˇ paw lawˬ, paw teh awˬ lawn. Yaˇ paw paw puiˉ jaˇ ve kaꞈ laˇ awˬ ma hk'e le ve hkawˇ le. Chi pa taw leh, oˇ hk'e ve te maˇ g'a pa taw teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ hk'a paw la ve a, hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve, awˬ hk'a paˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve, awˬ yanˇ oˇ ve k'o ka naˉ ve nyi awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh k'o Moˉseˍ paw la ve. Moˉseˍ paw la ve chi k'o, awˬ haꞈ shaˉ leh nyiˇ shehˆ a pa gaˬ ve, nyiˇ shehˆ a pa gaˬ la leh hawˬ hkawˇ hehˇ a laˇ ve pa taw, haꞈ shaˉ maˇ g'a dawˇ ve pa taw, hk'e te leh k'o Moˉseˍ yuˬ leh awˬ hk'aw leh mehˆ paˍ k'oˍ teˇ maˬ hk'e g'a leh le, hk'awꞈ lawˇ puiˉ hk'e te g'a leh, tsuhˇ tsuhˇ hk'e shehˍ leh, awˬ cawˇ tsuhˇ hk'e shehˍ leh, oˇ, neˬ laˇ iˉ kaˆ ve awˬ hk'aw lo loꞈ te, loꞈ te hk'aw ve, loꞈ te hk'aw oˇ kaꞈ teˇ hk'aw ca tehꞈ piˇ leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ iˉ kaˆ hehˇ la ve ca mawˬ ve, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw la Moˉseˍ mawˬ leh haꞈ k'aˉ jaˇ nyi haꞈ lu jiˬ jaˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'e te le k'oˆ lo k'o, Moˉseˍ g'awˬ tawˆ piˇ. Moˉseˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi g'awˬ tawˆ paˍ mehˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ le. Chi pa taw Moˉseˍ hk'e te g'awˬ tawˆ piˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ hk'e te awˬ viˉ ma mehˆ liˇ a cawˇ ve ca huˉ nyi a ve pa taw mawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ k'ai leh, jawˇmawˇ yaˇ miˇ a k'oˆ piˇ ve, Nawˬ cuˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ cuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hk'oˆ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ chi cuˇ tawꞈ ma heuˆ a leh k'oˆ piˇ leh, heuˆ a k'oˆ piˇ leh, awˬ yaˇ ca k'awꞈ g'uiˇ kuiˬ ve Moˉseˍ awˬ yaˇ kuiˬ ve Moˉseˍ awˬ yaˇ cuˇ k'awꞈ taw ve Moˉseˍ ve kanˉ hk'e jaˇ ve bon laˬ htaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kanˉ maˇ kuiˬ. Hk'e te Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a henˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a henˇ ve, ngaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ viˉ paˍ shaˍ lonˉ sheˍ paˇ k'oˆ ve cawˬ 17 ceuˬ naˍ k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ teˇ pawˆ yawˇ gu maˍ ve k'o ngaˬ gaˇ ve k'o ngaˬ tawˇ maˇ piˇ lo k'o le, 17 ceuˬ ve k'oˆ ve cawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ ve cawˬ k'o, yawˬ lawn k'o Moˉseˍ k'oˆ ve cawˬ k'o la, yawˇ ve jawˇmawˇ chi ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve awˬ pa le Hpaˍrawˇ cawˬ k'o la, oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ve Hpaˍrawˇ awˬ meh cawˬ k'o Cuˇ Moˉseˍ meh. Chi pa taw leh Moˉseˍ k'oˆ ve cawˬ k'o la, chi ve Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te ve Moˉseˍ cawˬ k'o la, oˇ ve leh jawˇmawˇ leh awˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ cawˬ puiˉ a laˇ lo k'o k'o la, Moˉseˍ cawˬ taˆ e tuˬ te ve jawˇmawˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ taˆ e tuˬ te a pa taw yawˇ awˬ meh kaꞈ Moˉseˍ meh piˇ a. Chi pa taw oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ awˬ e hu ve, awˬ e hu leh awˬ e maˍ ve, teˇ ceuˬ le maˍ piˇ ve k'o, Moˉseˍ a lonˉ nawˬ neˇ hk'aw keu a piˇ ve teˇ maˬ cawˬ k'o, nawˬ k'o leh Heˍbrehˇ chaw meh, nawˬ Heˍbrehˇ chaw meh, nawˬ Heˍbrehˇ chaw meh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ keu a piˇ ve pa taw leh, yawˇ chi teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ a shaꞈ a ciˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi k'o leh oˇ Heˍbrehˇ chaw shu ceˬ shu hpuˇ te chehˇ ve a, yawˇ ca nyi tuˬ ve, ca nyi tuˬ leh Heˍbrehˇ chaw shu jawꞈ chehˇ laˇ g'a mawˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw shu a tiˇ pehˍ ve k'o, yawˇ chaw dawˆ pehˍ a taˇ leh yawˇ chi k'o la, mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ ca k'awꞈ tu leh ca k'awꞈ keu, ca k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ca k'awꞈ keu nyi teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ a laˇ ve mawˬ ve ceˇ. Yaꞈ daꞈ chehˇ a laˇ ve mawˬ ve Moˉseˍ chi k'o, nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htehꞈ g'a taˇ yaꞈ daꞈ nyi, shu ceˬ shu hpuˇ te chehˇ ve shu mvuhˇ mehˍ hk'aw chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw taˇ yaꞈ daꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ aˉ nyi htaˇ chaw dawˆ pehˍ ve hk'e le ngaˬ kaꞈ dawˆ pehˍ te ve le a k'oˆ leh Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve teˇ Moˉseˍ chi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi k'o tawˇ maˇ jaˇ ve law vaˬ, awˬ lawn chi shu ve awˬ lawn chi ca k'oˆ gaˇ k'oˆ jaˇ ve law vaˬ, teˇ haiˉ teˇ kaꞈ biˇ oˬ law vaˬ tehꞈ shiˍ laˇ pa taw, Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpaw e ve. Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpaw leh Moˉseˍ 46 htaˇ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ tuˬ ve yawˇ teˇ ceuˬ le le ceuˬ yawˇ puiˉ oˬ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ henˇ oˬ dawˇ ve chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cawˬ oˇ haiˬ hk'oˆ k'awꞈ g'a k'awꞈ hpaw leh, oˇ yehˬ taˍ loˍ ve awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ a loˇ leh, shu ve awˬ maˉ paˍ te leh yawˬ ehˉ hawˉ ve 40 k'awꞈ, yawˬ ehˉ hawˉ ve 40 k'awꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ a shaꞈ 80 k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ yuˬ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ yuˬ ve cawˬ hk'a suhˉ tuˉ hk'aw a miˍ toꞈ chehˇ leh, mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi aˬ ma te naˍ ve ca nyi te, Moˉseˍ-oˬ, chi teˇ hk'aˇ nawˬ hk'e chehˇ kuiˬ awˬ ti cawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ ti nawˬ tuˉ mvuhˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ, Moˉseˍ-oˬ, ngaˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ-oˬ. Oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ k'ai leh chaw oˇ ve teˇ g'aˇ shiˍ tawˆ la, htaiˍ hk'awꞈ piˇ, yawˇ teˇ maˬ shiˍ tawˆ la, ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, ngaˬ a yiˇ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon nawˬ chaw ceh teˇ g'aˇ shiˍ tawˆ la k'oˆ te leh, Moˉseˍ chi teˇ pawˆ ngaˬ maˇ shiˍ tuˬ, ngaˬ ceh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ heˆ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ k'o la, taˇ k'o yawˇ teˇ ceuˬ le shiˍ a ve k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ yehˇ tuˬ yoˬ dawˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ maˇ yehˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo yawˇ cawˬ ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ce, ngaˬ tawˇ eˍ maˇ yaw puiˉ, nawˬ tawˇ yaw puiˉ maˇ yaw puiˉ kaꞈ ngaˬ tuˉ Iˉsaˍreˍlaˆ ve nawˬ g'a k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuh k'oˆ piˇ ve. Awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuh k'oˆ leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh k'ai leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ k'ai tcuh ve. Awˬ lawn chi ve teˇ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yaꞈ shu ngaˬ hk'a k'oˆ laˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw caˉ daꞈ ve pa taw, yehˇ chaweh สรุป yawˇ ve hk'aw k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve nyi ma te heh piˇ chehˇ ve chi pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ le, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaiˇ hkawˇ lo k'o ภัยพิบัติ k'oˆ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ 10 ceuˬ tehꞈ maˇ tawˆ la tcuh ve k'o ma. Yaꞈ shu htaˇ, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ hehˉ cawˬ pa g'aw k'ai ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn le k'oˆ law k'o, chi teˇ tawn awˬ hk'aw chi awˬ hk'aw lo paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve le. Puiˉ kaꞈ hk'a biˇ, puiˉ suhˉ naˆ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw puiˉ ma k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ haꞈ jaˇ ve, tawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ chaw htaꞈ hpehˇ peuˬ a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehˇ peuˬ ve k'oˆ ma. Ngaˬ chaw hpehˇ peuˬ, ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon k'ai tcuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'ai tcuh ve. Chi pa taw chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo บทเรียน le, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ faˇ ve te le ve shehˆ law cawˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve shehˆ law ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ. Chi teˇ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, shehˆ law piˇ cawˬ le. Teˇ maˬ, law k'o k'o la, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw heuˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw a yiˇ te tuˬ ve, htaiˇ hkawˇ law k'o sha kaꞈ sha jaˇ, tawˇ kaꞈ yaw sha jaˇ. ติดตามพระเจ้าอย่างจริงจัง G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ k'a k'ai ve, ka mvuh liꞈ k'a ve kaꞈ k'ai ve k'ai ve awˬ lawn teˇ k'aˍ ve, lehˬ k'o yaˇ nehˬ haˉ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve kaꞈ k'ai ve awˬ lawn k'awꞈ k'aˍ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi pa taw, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, chi teˇ hk'aˇ awˬ ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ jawˇmawˇ lehˬ Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Nawˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ tawˆ k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, puiˉ kuiˬ lo taˇ k'ai tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Vuiˇ kuiˬ taˇ k'ai. Aˬ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ bon kanˉ te ve kaꞈ hk'e to to taˇ te ve. Hk'e to to te tuˬ maˇ loˍ. G'a caˇ ve mehˆ bon kanˉ te ve chi a, k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Awˬ hpawˇ kanˉ te k'o awˬ miˇ ma kaꞈ k'oˆ ve cawˬ ve. Chi ve chaw hpehꞈ ngaˬ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo la ve chi ve hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi a maˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ yawˬ k'awꞈ yawˬ te tuˬ ve a. G'uiˬsha kanˉ te kaꞈ k'awꞈ yawˬ k'awꞈ yawˬ te tuˬ ve a. Lehˬ, shu te ve hk'e ceh te tuˬ shiˉ nyaˇ shu bon lawˬ ve chi le bon ceh lawˬ tuˬ ve, chi hk'e ve aꞈ ceh heuˆ gaˇ ve k'oˆ